gadang dengan ketek sayunan tua untuk menyuah manyayo ambo. Jika dinok di manuangan di kana dipikir-pikir ayo mani mulut urang menyuah. Lunak gigi pada lidah laki busuak sarato ambui ubek batimpo di panawasan juang nindak berodokan pojok ke badan diri ambo. Bau po jiko di badan diri ambo. Ulah de nonggong hati di dalam, ulah de puak bercampur bingung badan tasuah tanah muakan. Indak dikana badan kata malu tapi lah balik baban mati ronya. Jiko dijujung indak jiko dijujung indak tak jujung, jiko dipiku indak tak piku tapi lah ba amangironya. Bajak lah tasorong ke kayu laban dak dapat dia diganjul lagi. Dia sui dua nampak samut di dayung-dayung bak salindik ke ganti minum ayo ubek sak pahit sang ini di kawan yo. Tentang kato nang kamanjawab rundiangan nang kamamulangan dia ambo tapi dia juga ka ba flor yo ka. Sekian mana? Sampai ya. Sedih. Ya. Betul ya? Iya ya. Saya tadi menentang yang kepada Sikai. Iya. Sikai satu menjawab yang Iya. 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 Iya ya. Iya. Iya, kata dia dan kata dia lah orang yang ketika itu mau masalah ini kata nak di masalah sampai aja bawa kue dan jual tadi bentuk dah dicari banakan juang nak balik atau kok juga nak balik. Asali kato kabar jauh gayung kabar sambut balik barek padi di market terabi. Asali kabarnya putih musuko kan yo betul. Bawa kue dambu tentang itu basuh jual bapantun aja anak siamang di dalam anak siamang dia TKW di alisan jauh ke dah kosong turun ke bawah makan tadi. Gaso tagamang ala bajawe gaso ni ala basonsong ialah sanang dalam hati. Cuma nyulai kini jauh. Uwe si tawa di tapia ye menjulai ke tapia. Disabut nambawa bakia pemulai bakasudan. Adapun tempo dawa tadi jo mendatangkan perundian kojok badan di Sikai. Anan jadi buah benar jo. Matumbuh cara nambah nangko. Karena kok sabatang nalangit palu di dadu nalakagyang. Pui tak kena dia ti takilan dia pikiran hendak masa sak kecil malia-lia undiangan dia te jalan uwi kato na bana. Kan yo itu. Bawa pui ladi tadiak kato yung pakai la dia lo jo perundiangan. Ko kecil dia lawan wasware gadang dia lawan yung pakai la bule aja ka pamulua. Bule la bulia di golean picak la bulia di layangan. Upoi tentang kanda aja. Ibarat duduk baluangan ibarat tagak balapang bagian kanda aja mah. Iya ya. betul ya? Iya.